Project aml blatfform ydy Pyc, a'r holl bwrpas ydy bod ni'n gallu deud stori mewn ffordd gwahanol. Felly yn hytrach na bod chdi'n cael y stori gyd ar un sgrin mewn un lle, mi yw ti'n gweld rhanna o'r stori jyst iawn fel jigsaw ar gwahanol blatfforma. Ac os di'r blatfform yn webisode, Facebook neu Twitter, bod chdi'n gallu dal bob dim ac yn rhoi bob dim at ei gilydd fel jigsaw i gael un stori. Felly mae lot fwy interactif ac yn lot fwy o brofiad yn hytrach na bod chdi'n just yn gwylio. Mae'n cyfres 5 pennod. Fydd yn cael ei ddangos ar y we. Fydd e'n rhoi cyfle gweithio i pobl ifancach felly cael siawns i cael ei denu mewn tuag at byd pobl y cwm, ond mae'n rhywbeth o spin-off felly beth sy'n digwydd felly erbyn nos a mae'n cyflwyno cymeriadau newydd. Ond hefyd dwi'n credu bod e'n rhoi roth o slant bach gwahanol i'r cymeriadau sydd yn y cwm. Ie, mae'n neis i ni gael chwarae'r un cymeriadau, ond ni'n cael mynd â nhw i llefydd gwahanol a gweld nhw'n ffyrdd sy'n ni byth i gweld nhw'r blaen. Ni byth yn goffa cywa fel arfer. Wel, ni fel arfer jyst yn slipo mewn i'r lle VIP. Bod ni'n chwarae'r un cymeriadau, mae fe bron yn tybro fel, wel, mae fe'n brosiect arall, ond Ydi, mae'n lyflu. fel jobyn arall i fe, achos bod ni'n cwrdd â gymaint o bobl newydd a gweithio mewn ffyrdd gwahanol, mae fe'n greu. Mae'n lyflu fi, achos wedi gweithio fo Gwydion a Ceri, sy'n chwarae Llew ag Jess. Wedi gweithio fy nhw rhyw 2 blynedd yn ôl, mae'n lyflu cael gweithio fy nhw eto. Mae'n stori'n creu hollol newydd. Wrth gael y sgript, oedd yn really, exciting i meddwl amdano weithio ar rhywbeth sydd mor newydd ac yn mor wahanol. Dwi'n gobeithio bod ni wedi gallu creu sgript sydd yn edgy a sydd yn amrwd a sydd yn real iawn, heb iddo forfod bod yn llawn rhegfeydd neu yn llawn rhywbeth graffig fysa ni allai ddim yn cael ddangos. Yn enwedig ar yr social media. Mae'r webisodes yn post-watershed, so da ni'n cael lot fwy o ryddid yn fanno. Ond wrth gwrs, mae eisiau bod yn gyfrifol, ond hefyd yn ymwybodol bod ni ddim eisiau cael drws ar unrhyw gynulleidfa. Dwi'n gobeithio fydd 9 yn ei 80au yn siarad ar Facebook hefo Gemma yn yr un ffordd a mae rhywun sydd yn 15 oed. Mae yna don newydd o ddeud stori, a dwi'n meddwl beth sy'n bwysig iawn ydy bod ni'n cydnabod bod hwn yn blatfform newydd. Dydy o ddim yn dyledu bychan, dydy o ddim yn ffilm rhad. Mae o'n medium yn ei hun, a mae'n bwysig bod ni felly chwarae fo hwnna mewn ffordd newydd sbon, a jyst yn gallu gweld beth mae'n ffyrdd newydd o ddeud stori.